Nadooh wa sngeh ka bai taxi chem jingeh bha iwa lai man ka sngi. I duk u lai da ki jat ki tiar lam ye. Im ye ki tiar tæ chitom bha i khajiak khajiak u ra kamni lam ye u lai khajiak. Wa da mlien chong taxi i wa da chke ha ka local taxi tæ i tæ di khajiak lam ye u lai. Da mlien i man ka sngi chong local i. Tæ lai i di khajiak tæ sang chitom bha. Di hiar wat sa kata ka khih tæ. Ym ye de u kit. Chi katæ de da ka kari kit i. Tæ katæ di khlieh yong i di bor yong i di ym ye de u kit kamwa jooh kit. Ong ka yaw ka hat wan? Ka yaw ka hat da hiar bha. Ym ye de i. Chi katu duna ka yaw. Ka la duna ka le yoh phi yoh taxi i, yoh local i biang i. Tæ katæ na wan im yoh local de i. Tæ kit i di bor le ym ye tæ hiar bha. Kat chukar i lem em thaw de. Ym ye de kam ong wa kit du yoh nong sa. Di khajiak tæ chem jingeh bha im ye kit. I wi le i wa da chem ya chirta. Kat chwa lai la kari ymtoh di khajiak u lai tæ no. Waroh hi tæ ki da bar taxi ong hi kiwa da kur ri ka phniang toh ka mai mih de. Da ku ka phniang, da ku ka petrol ka diesel. Tæ ym ye de ki u kamai le. Kamon kamai ki pli. Tang kat u ru bai malik le ym yoh de ki pli. Tang kat thap phniang ki da lut. Tæ ya ki le ym yoh de. Tæ kat da kam tæ, tæ sangeh noh ki u kamai. Ym sñiaw ye de ki u kamai neibhah u da kur ri da ka phniang. Tæ hei jingsñiaw yong i ki paidbah. Tæ ong i kamni na se ye u lada ye ka sorkar tæ u pynhiar ko ya ka dor yong ka phniang. Yoh ki taxi u kamai yoh i u safe kem ong i tæ kiwa yah kari le, ki driver le yoh u rap yoh ki pli, tæ iwa lai passenger le yoh suk i. Ta, khana i nei wan chnong phi? Ya, Sabah Muswang. Sabah Muswang. Dep tæ ni step kammon poi phi cha Jowai? Chong i kat wa yoh wa ka thor thor em chong pick up. Tæ se. Kat yoh yang kari le. Dep ni tæ ni step wan, chwa wan cha Jowai pyrkhat i phi wa toh hei janmiet de yu li wan? Mem jooh khi kari tæ. Toh deng de step wan lai tæ rap yang lok. Dong boi kini u em lok i por miet le yoh phone kari wan se. Tæ kat i por miet tæ kat por lai kamni tæ em de ki lok bun kiwa lai kjat kiwa nang. Im de ki bun nang tæ hatu wat u jam kamni se ka dang yoh. Dang yoh tæ tip chibat tip imam le mang. Tæ bula tæ jam yoh kari chibat kammon le. Tip sap di se boi tæ phone paralok da sap. Tæ da yi wan phi? Pick up. Ha? Pick up. Pick up. Pick up ko wan cha Jowai. Ho, kani yung i se to, tæ jingjar ha to dei bor tæ to dang kreh ki no. To dang kreh man la tæ jingjar no. Tæ dei bor se. Bai phan bu kani yung. Tæ ym yoh ki, ki le to dang kreh ki tæ ki le pynwit ka nong i kreh ki man i tæ i miet le ym yoh ki, ki le ym yoh ki u lai be to de ki le jooh, ame de jooh i kam ni ame u chi yoh kari tæ suk ame de jooh man kam jooh man de yoh kari tæ de suk a lai. Tæ ki le man de kam ni de jingjar cha ki u kreh u ki le nong. Tæ ym yoh i. Tæ chwa mih na yung ne da pyrkhat phi kam da yi li wan chibet? Tæ pyrkhat hi tang le kam nong to hap i no yap u lai skur to skur le em kam yoh i jingbatai skur. Tæ yoh sa hap lai bei. Tæ ym tip de. Tæ le de jia kam ni bei ni chakhmat ma step ngi wi kammon. Tæ se di chibun ha chem jingeh to exam le katu duwan. Tæ ap ha skur le wa ai jingbatai. Chibun ha em jingeh se to ha skur le chibun ha em kam jingbatai nong nonghikai tæ em kam jingrap ha. Tæ hap ka le le se em la se i em kari na yung tæ jingjar. Tæ ni step kammon poi Jowai phi? Ne kari private. Private. Tæ kattæ wan u li wan kammon? Tæ dang pyrkhat dang pait lok sti. Ong bei na wa mih phi ni step na chnong da em hi tæ pyrkhat wa toh ym tikna da yoh kari chibet? Em hi. Da wa bei di kjat lai. Ong bei da em yoh kari tæ phi da rai kut wa toh di kjat lai. Tæ kammon sñiaw phi manda kam ni yoh kari lai wan kam jooh? Sejak high school.